Niam ntxawm thiab tub nyiag sib deev mas zoo nyob tiag tiag. Noj qab nyob zoo ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no hais los ntawm Paj Ci Nra channel. Kuv zoo siab hnub no kuv yuav rov qab los tham ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg ntawm no kuv kuj tau txais los ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntawm no thiab. Kuv ua tsaug rau tus me niam tsev, koj tseem tau sau koj zaj dab neeg los yog koj lub me neej coj tuaj rau kuv tham tso rau saum huab saum cua no thiab. Zaj dab neeg ntawm no kuv yuav ceeb toom tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Yog koj yog ib tug tib neeg tsis nyiam txog cov lus tham pem sib daj sib deev saum txaj saum chaw, ces cia koj tawm mus mloog nyob rau lwm zaj los yog nyob rau lwm tshooj, nyob rau hauv no nws tsis muaj dab tsi zoo rau koj. Ho koj xav hais tias yog cov lus tham pem mloog los lub caij lub nyoog xwb, ces cia koj los nrog kuv koom thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb yuav mus xaus zoo li cas thiab. Tus me niam tsev ntawm no nws tau sau los hais tias nyob rau ntawm kuv, ces kuv los mus yuav tau kuv tus txiv no, ces nyob li ntawm kuv thiab kuv tus txiv wb los mus sib yuav tau mas nyob rau lub caij puag thaum wb nyuam qhuav sib yuav ntawd, mas lub caij nyoog ntawd mas lawv txawm zij zij poj niam tas zog li. Ces kuv txawm los mus yuav kuv tus txiv no, mas tsis yog kuv zoo siab los mus yuav kuv tus txiv no. Kuv tus txiv no nyiam nyiam kuv kawg nkaus, ces nyob li ntawm kuv tus txiv ces ib sab tes thiab ib sab ko taw tsis tshua muaj zog lawm. Ces nws nyiam nyiam kuv kawg nkaus, ces lub caij ntawd ces lawv txawm tuaj zij kuv los yuav xwb. Ces thaum lawv zij kuv los yuav kuv tus txiv no, mas lub caij ntawd mas kuv yeej tsis xav yuav kuv tus txiv no ib qho luaj li cas kiag li. Kuv ntsia kuv tus txiv mus ua ntej los kuv ntxub mas kuv xu siab tshaj plaws li. Ho kuv tus txiv los kuv qab ces kuv yeej khiav li khiav lawm xwb, kuv yeej tsis xav tos kuv tus txiv thiab kuv yeej tsis xav kom kuv tus txiv nrog kuv ua ke rau lub caij ntawd li. Yog li ntawd no, ces kuv khiav khiav ua nkauj fa los kuv yog ib tug neeg muaj me nyuam zoo zoo kawg nkaus thiab. Ces kuv txawm khiav khiav los kuv txawm khiav tsis tau, ces kuv txawm ua ib siab lam los yuav kuv tus txiv no. Ces nyob rau thaum no, ces kuv tus txiv wb twb los yug tau tsib tug me nyuam ua ke nkaus. Thaum kuv tus txiv wb los yug tau tsib tug me nyuam ua ke mas nyob rau lub caij ntawd ces kuv tus txiv txawm ua tsis tau txiv kiag li lawm. Vim kuv tus txiv mob nws sab niag ceg thiab nws txhais niag tes ntawd ces nws yeej ua tsis tshua tau txiv li. Ces ua li luag tej laus hais nws tias ib hmo mas ua 10 tes, tiam sis kuv tus txiv ces 10 hmo twb yuav luag tsis tau ib teg lawm. Vim kuv tus txiv yog ib tug neeg me me quav thiab nws sab tes thiab sab ko taw txawm tsis muaj zog thiab, ces hais txog txoj kev niam txiv saum txaj saum chaw ces nws yeej muab tsis tau cuag ncua rau kuv li. Ces kuv yog ib tug niag poj niam mas kuv yog ib tug niag neeg loj siab ntshua thiab yus yog ib tug niag neeg tes taw loj nteev. Ces zoo nkaus li yus txawm xav nrog txiv neej pw tas zog li. Thaum kuv txawm xav nrog txiv neej pw ntawd los zoo nkaus li kuv tus txiv txawm muab tsis tau rau kuv cuag ncua. Ces zoo nkaus yam dab tsi yus pheej nqhis li nqhis thiab yus pheej xav noj los tas li los yus tsis tau noj li. Ces txawm muaj ib hnub los ib xyoo ntawd ces peb txawm los mus ua teb, ces peb los mus luaj teb ua ke. Peb los mus luaj teb ua ke, ces nyob rau ntawm tus tub no, no mas nws niam thiab nws txiv lawv yeej tuag tas lawm. Ces lawv yeej los ua lub neej, ces yeej los daws no kuv tus txiv peb thiab yeej los ua lub neej los dai peb qab vaj tsib taug xwb. Ces lub xyoo ntawd ces nkawd los nyuam qhuav los nyob raws peb ntawd xwb thiab. Ces txawm hais tias, cia mus ua liaj ua teb deb los tsis txawj ua noj ua haus, ces cia peb los mus ua liaj ua teb sib raws ua ke. Nws txawm hais li no tuaj thiab nws txawm hais li no rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv txawm tias ua los tau kawg, ces peb txawm sawv daws los mus ua liaj ua teb ua ke. Peb kuj los mus ua liaj ua teb ua ke, ces peb tej liaj tej teb ces yeej sib ntsia ntswj ntsoov lawm xwb. Ces peb txawm los mus luaj teb tsuag tsuag tag nrho, ces thaum luaj teb tag lawm ces peb txawm los ua ib co niag teb pob kws thiab cog nyuag ub nyuag no. Ces peb kuj los mus dob tej niag nroj pob kws thiab los mus nthua qos tej nyuag no. Ces peb kuj los ua tsuag tsuag li no tag, nyob rau thaum no ces peb kuj hlawv teb tag nrho ces peb txawm tuaj mus cog nplej zom zaws. Peb cov poj niam ces tuaj mus them teb cog nplej ua zom ua zaws, nyob li cov txiv neej ces tuaj mus xov laj kab yuav cog nplej nyob tsam nyuj los noj nplej. Ces txawm hais tias laj kab dav dav li thiab ces cia sawv daws sib pab xov ib tog zuj zus los mus. Ces lawv cov txiv neej ces txawm sawv daws mus xov tag ces peb cov poj niam los mus them teb li no ces peb them tag los lawv xov tsis tau tag thiab. Ces peb cia li los mus txawm nplej cog nplej, ces lawv txawm los mus xov xov tau ces peb cog nplej yuav tag lawm. Ces nyob rau lub caij ntawd mas nyob li tus tub thiab tus nyab no ces lawv ua lub neej raws peb xwb. Ces zoo nkaus li lawv ua ib qho dab tsi noj los lawv yeej tseg ntshis nqa tuaj rau peb, ho peb ua dab tsi noj los peb yeej nco ntsoov hu lawv li thiab. Nyob rau thaum no ces zoo nkaus li peb txawm cia li sib sib hlub tas zog li. Peb txawm sib hlub ces muaj qab muaj tsuag los peb txawm sawv daws noj ua ke nyob ua ke, yam kaj siab lug sov siab hlo lawm xwb. Ces peb txawm los mus nyob li no ces peb los nyob nyob txog ntua rau lub niag caij es peb cov nplej ces zoo zoo txij ntua no dua ntawd lawm. Ces nyob rau lub caij ntawd ces kuv tus txiv thiab cov me nyuam lawv txawm nyob rau pem tsev. Ces kuv txawm mus pw nyob rau nram teb ces kuv txawm pheej niaj hnub mus las nplej, mas cov niag nplej puab xyoob puab ntoo loj loj tas zog li. Ces yus yuav tau mus las thiab yus yuav tau mus txiav nyuag puab xyoob puab ntoo tej ntawd kom tag pov tseg. Es ob hnub cov nplej siav tuaj ces cov nplej thiaj tsis fab fab ces yus thiaj tsis laj laj hlais tag. Ces kuv txawm mus pw nyob rau nram teb ces txawm los mus las tej niag nroj no. Ces kuv txawm ua li no ces txawm muaj ib hnub ces tus tub no nws txawm tuaj xyuas nplej. Nws txawm tuaj xyuas nplej ces nws txawm mus xyuas xyuas nplej ces nws txawm de tau ob peb nyuag lub dib thiab nws txawm de tau ib nyuag voj teg zaub ces nws txawm los nyob rau ntawm tsev teb. Ces nws los txog ntawm tsev teb ces kuv txawm mus las nplej lawm ces nws txawm hu hu kuv. Nws hu hu kuv hais tias kom kuv los nram tsev no es los ua ib qho su rau peb noj. Ces kuv txawm tias ua li los ua li thiab. Ces nyob rau lub caij ntawd ces kuv txawm nqis nqis pem ib nrab teb los txog rau ntawm tsev teb ces kuv txawm los muab nws qhov niag zaub coj los mus txhem. Qhov niag zaub ces nyuag ntsis taub los nyuag zaub iab tej ntawd sib xyaw ces kuv txawm coj los muab txhem tau. Kuv los txhem txhem tau ces kuv txawm coj los rau dej rau ces kuv txawm haus. Kuv txawm haus tau ces wb txawm noj ces tus tub no thiab kuv ob leeg noj xwb ces nws txawm hais li no rau kuv: Niam ntxawm, es koj ib leeg xwb los yog hais tias txiv ntxawm nrog koj tuaj thiab? Ces kuv txawm teb hais tias txiv ntxawm tsis tuaj, txiv ntxawm nyob rau pem tsev zov me nyuam thiab txiv ntxawm no twb tsis tshua zoo neej, txiv ntxawm muaj mob, txiv ntxawm sab tes thiab sab ko taw. Ces txiv ntxawm twb tsis tshua tuaj ces yog kuv tuaj, kuv tuaj pw las nplej kom tag tso, kuv mam li mus tsev. Kuv txawm teb li no rau tus tub no. Ces tus tub no nws kuj hais tias li ntawd ces maj mam ua thiab. Ces wb txawm sib tham li no ob peb nyuag lo li ntawd tag xwb. Ces nws txawm noj ib nyuag pliag zoj ces nws txawm los mus tsev lawm. Ces kuv txawm ho nyob. Kuv nyob nyob ces twb ntev loo ces kuv txawm los mus las nplej dua. Ces kuv kuj los mus las las nplej twb yuav tsaus ntuj. Ces nyob rau thaum yuav tsaus ntuj no los rau lub caij ntawd, ces kuv txawm los txog rau ntawm tsev teb ces kuv txawm los mus da dej rau tom kwj ha. Kuv kuj los mus da dej tsuag tsuag tag nrho ces kuv txaus qhov chaw tag ces kuv txawm los ua hmo noj. Kuv kuj ua hmo noj tag ces kuv tab tom yuav pw, ua cas txawm hnov ib tug niag neeg txawm mus kev nrov thib toog thib toog tuaj txog. Ces thaum tuaj txog ntua ces yog tus tub no. Ces tus tub no txawm hais rau kuv hais tias niam ntxawm, koj ib leeg xwb kuv tuaj ua koj luag. Nws txawm hais li no rau kuv. Ces kuv txawm rau nws tias ab, kuv ib leeg los nyaj tsis muaj dab tsi thiab nyaj yuav tsis ntshai dab tsi. Es koj pheej tuaj li koj nyaj tsam nyab ho xav li cas thiab es kav liam koj kav tsij mus tsev. Ces tus tub no nws thiaj hais rau kuv hais tias li cas los kuv tuaj ua koj luag pw, vim rau qhov hais tias los ua lub neej los dai txiv ntxawm neb xwb es neb hlub hlub wb tas zog li ces cia kuv tuaj ua koj luag vim txiv ntxawm tsis zoo neej lawm. Nws txawm hais li no rau kuv. Ces nyob rau lub caij ntawd mas tus tub no yog ib tug neeg loj siab ntshua thiab nws yeej tsis tau yog cov neeg laus laus, nkawd nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb. Ces nws txawm los nrog kuv nyob ces nws txawm los no cia li los pw rau ntawm ib sab txaj ces kuv txawm pw ib nyuag chim zoj ces zoo nkaus nws los kuj tsis tuaj dab ntub, nws los kuj nti khuj khuav thiab. Ho nyob li ntawm kuv los kuv kuj tsis tuaj dab ntub, kuv kuj nti khuj khuav thiab ces wb txawm sib nti sib nti li no. Ces nws txawm cia li hais rau kuv tias niam ntxawm, zoo nkaus li no no kuv li, es koj puas kam kuv los nrog koj pw rau ntawm koj? Ces kuv txawm tias tau kawg. Ces tus tub no nws los pw nthi rau ntawm kuv mas nws qhov me khoom sov siab mas tib qho tawv tawv tib niag caj nrov npeeg ntawm nws lub me pawj tuaj. Ces ua cas nyob rau lub caij ntawd ces kuv txawm los mus chwv tau nws qhov me khoom ntawd ces tsis thooj li kuv tus txiv qhov li lawm. Kuv tus txiv qhov mas yog qhov me me thiab kuv tus txiv tus noo luv luv tas zog li. Tab sis ua cas nws qhov khoom mas tib qho loj loj ntev ntev nchav nchav kawg nkaus ces kuv txawm cia li pw tsis tau li. Ces thaum kuv pw tsis tau ces kuv txawm nti khuj khuav thiab ces nws txawm hais li no rau kuv: Niam ntxawm, koj los tsis tuaj dab ntub, kuv los tsis tuaj dab ntub ces cia wb muab txoj kev niam txiv. Nws txawm taij kuv li no, ces lub caij ntawd los kuv txawm xav nrog txiv neej pw thiab ces kuv txawm tias ua li los ua li. Ces kuv txawm cia li muab kiag kuv lub me cev nkauj xwb los kuv txoj me kev hlub los rau tus tub no. Ces ua cas thaum tus tub no muab kiag nws txoj me kev hlub rau kuv wb los mus sib ua, mas tus tub no yog ib tug neeg loj siab ntshua thiab nws zoo tes zoo taw mas nws ua yus mas nws muaj zog ua tas zog li. Ho nws qhov me khoom los yeej haib tshaj thiab yeej loj tshaj mas nws ua rau yus mas yeej ka tob tshaj thiab yeej haib tshaj lawm. Ces wb txawm los mus sib ua los wb los sib ua mas txaj mas nrov qij qij qej qej ho tsev ces nrov qig txoog lawm xwb los yeej tsis nco qab xav dab tsi li, tsuas hnov qhov zoo nyob lawm xwb. Ces nws thiab kuv wb txawm cia li nyiag los mus sib ua li ntawd nyob rau nram teb. Ces wb sib ua ntev los, ces nws txawm ua tag nrho. Thaum nws ua tag nrho ces nws txawm xyu kiag ob peb suab ntag, nws hais rau kuv hais tias, Niam ntxawm lauj, kuv tsis paub tias xyov puas sab koj tab sis sab kuv tiag tiag li. Qhov sab sab kuv no na, twb yog hais tias kuv sib sib zog ua koj thiaj sab sab kuv xwb. Nws hais li no rau kuv. Ces kuv zoo siab ces kuv txawm muab nws khawm nkaus, kuv tias sab kuv ib yam nkaus thiab, tsis tag li ntawd los koj yeej siv tag nrho koj lub zog txiv neej yawg los ua rau kuv lawm. Ua rau kuv zoo siab tshaj plaws li, kuv txawm hais li no rau nws. Ces wb sib ua tag ces wb txawm pw li ntawd, wb kuj pw yuav kaj ntug ces nws txawm hnov ces nws txawm rov qab hais rau kuv hais tias kom cia nws rov qab ua dua thiab, ces kuv txawm tsis kam lawm, kuv tias kav liam twb yuav kaj ntug lawm kom wb txhob sib ua lawm. Ces nws txawm tias yog li ntawd ces ua li los ua li thiab, ces nws los mus tsev lawm. Nws txawm hais li no rau kuv. Ces kuv tias ua li los ua li thiab. Ces dhau qhov ntawd los ces nws txawm los tsev ces kuv txawm los mus ua teb. Kuv los mus ua teb ces nws los mus tsev ces yeej kem li ib hmos ob hmos ntawd ces nws nyiag rov qab tuaj nrog kuv pw, yeej rov qab nyiag sib rees nyob rau nram teb. Ces wb txawm pheej nyiag sib rees li ntawd los ua ntu zus. Ces wb sib rees los mus li ntawd tau ib ntus nkaus lauj. Thaum tau ib ntus ntawd ces kuv txawm cia li tsis xav pub kuv tus txiv nrog kuv pw li lawm ntag. Vim rau qhov hais tias kuv tus txiv nrog kuv pw, ces kuv tus txiv tsuas yog lam ua xwb, kuv tus txiv ua tsis zoo nyob thiab kuv tus txiv los ib sab niag tes thiab sab niag ko taw tsis muaj zog. Ces nws ua ces nws pheej muab yus tsuam tas zaj tas zog mas nkaus nws pheej muab nws niag zog txiv neej yawg coj los mus tsuam rau yus nkaus xwb ces hnyav hnyav yus tas zog li thiab. Ces nyob rau thaum no, ces kuv kuj tsis pom qab ua cas ces kuv txawm tsis xav cia rau kuv tus txiv no ua li lawm. Ces kuv pheej xav mus nyob rau tom teb xwb vim rau qhov tias kuv los tsev kiag lawm ces tus tub no thiab kuv wb txoj kev niam txiv saum txaj saum chaw ces txawm tsis muaj cuag ncua. Ho yog hais tias no kuv mus nyob kiag rau tom teb ces tus tub no tuaj txog thaum twg mas twb tau ua thaum ntawd. Nws tuaj txog thaum twg ces twb tau ua thiab twb tau sib ua sib txiag thaum ntawd lawm xwb ces nkaus txawm zoo siab thiab zoo zoo nyob kawg nkaus li. Ces txog ib ntus ntawd ces kuv txawm pheej mus nyob rau tom teb los. Thaum kuv mus nyob rau tom teb los tas li, ces kuv tus txiv hais rau kuv tias ua cas kuv pheej nyob tom teb tas li xwb, nyob rau tom teb twb tsis muaj dab tsi lawm es kom txhob mus nyob rau tom teb thiab los kuv hais tias kuv mus nyob. Mus luaj nyob qab teb ntug teb los twb yog, mus tu nyuag kaum hmab kaum ntoo me ntsis me ntsis xwb los twb yog, kuv hais li no rau kuv tus txiv no. Ces kuv tus txiv no los nws kuj tsis hais li cas lawm thiab ces kuv txawm pheej mus nyob rau tom. Tab sis qhov tiag tiag ces kuv mus nyob rau tom kom kuv thiab tus tub no wb txoj kev niam txiv saum txaj saum chaw thiaj li cuag ncua xwb. Yog hais tias kuv tsis mus nyob li ntawd ces tab tom ua rau yus nco nco nws thiab ua rau yus huam huam nws kawg nkaus li xwb. Ces txawm ua li no los ces peb txawm los mus nyob. Ces peb los mus nyob nyob txog ntua rau thaum cov nplej twb siav siav ces peb los mus hlais cov nplej ntawd. Ces peb mus hlais cov nplej ces muaj tej hmo ces kuv tus txiv no nws los tsev lawm, nws los tsev los pub qaib pub npua thiab nws los tsev lawm. Ces kuv pw nyob rau tom teb ces tus tub thiab tus nyab nkawd yeej pw nyob rau tom teb thiab. Ces tsaus ntuj ces tus tub yeej hais rau tus nyab hais tias tus tub mus yos nas yos noog qab no teb ntug teb xwb, tab sis tus tub ces yeej qhov los nrog kuv ces wb muaj txoj kev niam txiv. Wb muaj txoj kev niam txiv tsuag tsuag tag nrho, ces tus tub mam li rov qab mus lawm. Muaj tej thaum ces ntuj twb yuav kaj ces tus tub khiav khiav los mas tib tug niag tawm hwv lug los txog ntua ces nws muab kiag yus ua. Nws tuaj kiag saum toj yus tuaj kiag hauv qab ces nws ua tsuag tsuag txoj sia qhi tag nrho, ces nws zoo siab hlo yus zoo siab hlo ces nws mus nws lawm thiab. Ces ib txoj kev niam txiv ib txoj kev sib hlub saum txaj saum chaw ces txawm los mus zoo li ntawd xwb. Ces ib los mus muaj txoj kev niam txiv luag tau ib lub xyoo li ntawd lawm los ces nyob rau lub caij ntawd nws los yeej tso tsis tau kuv tseg, kuv los yeej tso tsis tau nws tseg li lawm thiab. Vim rau qhov hais tias txoj kev sib ua saum txaj saum chaw ces tsis hais leej twg los yog thaum ua los ces yeej tso tsis tau tseg thiab, thaum ua los ces yeej hnov zoo nyob los tas li. Ces nyob nyob los mus txog ntua rau peb twb ntaus peb cov nplej ces peb twb muab peb cov nplej ntaus tag. Thaum peb twb hlais nplej ntaus nplej tag nyob rau thaum no, ces kuv nco nws thiab nws yeej nco kuv. Ces txawm muaj ib hmo ntawd ces tus tub no txawm teem kuv. Nws txawm teem kuv hais tias sim neej no sib nco tag npaum no, ces kom wb tuaj mus sib ntsib nyob rau ntawm cov niag quav nplej uas no peb twb muab cov niag nplej ntaus tag cov niag khoob nplej ntawd lawm xwb es kom wb tuaj mus muaj txoj kev niam txiv nyob rau ntawd. Ces kuv thiaj hais tias ua li los ua li thiab kuv txawm teb li no rau nws. Ces nws los yeej zoo siab rau kuv, kuv los yeej zoo siab rau nws ces kuv txawm nyob ces twb yuav tsaus ntuj ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv hais tias tej zaum kuv yuav mus rau tom teb es kuv yuav mus khaws tej niag hnab los khaws tej niag ntaub ub no. Es yog tias ib ntsis tsis pom kuv los no ces tag kis kuv mam los. Kuv hais li no rau kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv txawm tsis pub kuv mus tab sis kuv teem tau tus tub li no lawm ces kuv txawm yuav mus nkaus xwb ces kuv tus txiv txawm hais tsis tau kuv. Ces kuv txawm cia li khiav tuaj mus, Ces thaum kuv tuaj mus ces ntshe kuv tus txiv no nws txawm cia li los kuv qab. Kuv tuaj mus lawm ces kuv kuj tsis nco qab xav dab tsi ces ntshe nws txawm cia li nyiag so kuv qab ces kuv txawm tsis paub li. Ces kuv kuj tuaj txog ces ua cas kuv ntsia kiag rau ntawm lub niag pawg nplej, lub niag koob nplej peb twb muab ntaus tag cov niag khaub nplej ntawd lawm xwb. Ua cas tus tub no saum tib tug me zoo zoo nraug tib tug me loj siab ntshua rau nrad. Ces kuv cia li muab kiag kuv niag kawm pov rhees rau ntawm lub niag tsev teb ces kuv txawm cia li khiav khiav mus txog ntua rau ntawm nws. Thaum kuv mus txog ntua rau ntawm nws, nws pom dheev kuv, kuv pom dheev nws, ces nws txawm muab kuv puag lias, nws muab kuv qhov pw nthi rau hauv. Mas lub caij ntawd mas yuav tsis nco qab tias tsam khaub nplej tshuav yuav tej me chaw mos, khaub nplej yuav nkag yuav tej me chaw mos li los. Tsuas paub hais tias txoj me kev niam txiv saum txaj saum chaw zoo nyob dhau lawm xwb. Ces kuv txawm cia li pw nthi hauv ces nws txawm muab kiag kuv daim niag tiab yawm hlo. Thaum nws muab kuv daim tiab yawm hlo, ces nws txawm cia li tuaj loo saum toj. Thaum nws tuaj loo saum toj ces wb txawm los muab txoj kev niam txiv ces nws siv zog tas zog li ces wb pw rau hauv ces wb qawj rau hauv lawm ces tsis nco qab pom thiab tsis nco qab xav txog dab tsi li. Wb txawm sib zog ntso sib ua tas zaj tas zog, nws hais rau kuv tias puas zoo nyob, kuv tias zoo nyob tiag tiag li. Tau peb hmo no kuv tsis tau muab rau koj ua, koj tsis tau muab kuv ua lawm mas zoo nyob tiag tiag li. Kuv tseem muab kiag kuv txhais me ceg tsa hlo rau saum nws lub me duav ua cas kuv tus txiv cia li xuas pas nrov phooj tam sim ntawd. Ua rau kuv tau ib caws ces kuv cia li ram dheev lauj. Thaum kuv ram dheev ces kuv tus txiv twb nyob rawv rau ntawm wb nraub qaum lawm. Ces kuv tus txiv ua hav hav kawg nkaus li. Thaum kuv tus txiv ua hav hav ces kuj tsis pom qab ua cas. Ces kuv tus txiv txawm cia li muab tus tub wb coj los txog tsev. Thaum coj los txog tsev ces kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv cov neej tsa sawv daws puav leej tuaj. Thaum lawv tuaj txog nyob rau lub caij ntawd mas lawv cem kuv tshaj plaws li, lawv ces tsuas muab kuv txhoov lawm xwb. Ces lawv kuj thov thov kuv tus txiv, ces kuv tus txiv kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Ces lawv hais rau kuv tus txiv tias txawm kuv tus txiv tsis xav yuav kuv los thov kom nws xav txog rau ntawm wb cov me nyuam es thov kom nws hlub kuv, nws rov qab los tig los ua zoo rau kuv xwb. Yog tias hnub twg kuv tseem rov qab ua tes qaib taw ntxeev, kuv tseem rov qab deev hluas nraug dua thiab, ces lawv muab kuv txhoov lawm xwb, lawv yeej tsis hais dab tsi li lawm. Ces lawv kuj hais, ces kuv tus txiv kuj ua tsis tau tes, ces kuv tus txiv kuj lam rov qab yuav kuv cia rau ntawd. Ces nyob rau ntawm tus tub, ces lub caij ntawd ces lawv cem cem cov kwv cov tij cem cem kawg nkaus thiab. Ces tus tub no nws kuj ua tsis tau li cas thiab, ces nws thiaj li kho kuv tus txiv no ntsej kho muag. Ho nyob li ntawm kuv, ces kuv kuj tau mus kho tus nyab no kho ntsej kho muag thiab, ces txawm sib kho li no tag, ces sawv daws txawm rov qab los nyob tau ib ntus ntawd. Ces ua rau tus tub thiab tus nyab no nkawd txawm cia li tsis xav nyob rau hauv peb lub zej lub zos li, zoo nkaus cov kwv tij ntxub ntxub thiab cem cem thiab, ces nkawd txawm cia li tsis xav nyob, ces nkawd txawm cia li khiav mus ua lub neej raws neej raws tsav lawm. Ces kuv tus txiv wb txawm los mus nyob nyob tau muaj peb lub xyoos tom qab xwb, ces lub caij nyoog ntawd ces kuv tus txiv yeej tsis xav hlub kuv li. Thaum kuv tus txiv tsis xav hlub kuv, ces yog kuv tus txiv yuav muab kuv nrauj los tshuav tej me tub me nyuam yuav tau ua ntsoj ua ntsuag. Ho kuv tus txiv ho tsis nrauj los kuv tus txiv ua lub neej tsis tau nrog rau kuv lawm thiab, ces kuv tus txiv txawm chim chim, ces kuv tus txiv txawm cia li ua ib siab, ces kuv tus txiv thiaj mus de tshuaj los noj. Ces kuv tus txiv thiaj ua ib siab de tshuaj noj, ces ua rau kuv tus txiv thiaj li tau tag sim neej. Thaum kuv tus txiv tau tag sim neej, ces kuj ua rau kuv kuj hlub kuv tus txiv kawg li thiab, los yeej vim yog ib tsam muag xwb es kuv ua yuam kev tag lawm. Ces kuv txawm cia li tau lub niag poj ntsuam ciaj nyob, ces nyob rau lub caij ntawd lawm kuv tej me tub me nyuam kuj loj lawm thiab, ces kuv txawm cia li nyob los txog rau niaj hnub niam no. Ces kuv txawm cia li tsis mus yuav txiv thiab kuv kuj ho tsis mus ua kuv lub neej. Es hnub no kuv thiaj li muab zaj dab neeg ntawm no coj los mus tham, coj los mus piav, los mus xaus li no xwb.